ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapauluan. Dagiti singin, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nanang, kitkitaan yu mananday ta aladawan. Mano ka di ti taon mi, idi impampon yu ti kasingin ko. Diyak ko maimpampon ti kasingin mo, no sa anak amarigatan. Awanan day di amayo. Awan kadwak amang padakkel kada kayo adwa. Anya ka din tinagan na? Gerald tinagan ti kasingin mo anak ko. Sapay ko ma, taag kikita tayon tupay. Ayan na ka di ita. Inampun ti kasinsin ko anilani. Adada idi syudad. Ngam imalis da kano iji probinsya, anak ikamangan na. Sa dino a probinsya? Da itangarod ti jak amo anak ko. Nagdamdamagak, ngam awan met ti makaibaga. Naggapo ka ka di ije kopraan, Gerald, anak. Una nang, nabambanugak ita nagbunag iti kopra. Kunak ngamin nga agadal ka, tapno saan ka nga agbumbo nag iti kopra. Nagrigat ti agadal nanang. May ti agtrabaho, tada kwarta dagos. Kay kayat mo ka di ti agnanayon ang maibabaon. Uray awan ti adal, no nagagat ti tao, agbyag. Apay ngamin adi mo kayat ti agadal. High school lang tinalpas mo. Nangato day jayan nanang. High school ko naman. Ingka nga rod manganan ta ingka aginana. Nanganakon, pinakanak ni Verna. Saan ka di adakas ti aramidam? Pangnamnamaam ni Verna? Ngam saan ka mo't anapod no kankwana? Saan ko abasol? Tarinabak ko lang nga inaram. Ngam sinong batan nakmeten. Nanang, apay adi naman laing baga kada kayo. No sa di no tinapananda. Tidamag ko kat ada dilubyo ang napasamak idi. Inyalis ida ti gobyerno iti agdodoma a lugar. Kat saan amay may sa tinangipan ang ti gobyerno kadakwada. Anya dilubyo? Bimtak ti bulkan anak. Gapo iti napuskol alahar. Inyalis ida ti gobyerno iti nagdodoma a lugar. Ay, mano ka di ti taon mi, idi nagsina kami. Talo. Marigata nakagumatang idi iti gatas yu adwa. Imbaga nila ni atulungan nak. Idi kwan, nagpukaw damutan. Agkita kami pa'y nga ta iti kasingin ko, nanang. Tartarigagayak ti panagkikita tayon tumanon kuma, anak ko. Apay ka di analiday ka, Verna, anak ko. Saan ka di akagapgapo ni Gerald akaayan-ayat mo dito'y balay? Apay akas jay, mami. Ay ayatak ni Gerald. Ngam, kasla dinak ay ayatan. Pagkunaam adi na kaay-ayatan. Di pa'y makapagbayag dito'y balay. Umaylaang no pilitak, mami. Ay, panagkunak kat saan anapudnukan ka, anak ko. Tinapudno ang lalaki. Kat kanayon amailiw iti ay-ayatan na. Daytang harot ti madlaw ko, mami. Kanayon ko akailiw. Ngam, isukat din aksamat kailiw. Madlaw kumatkit di, kat nagagat ang lalaki. Di takupraan ti kaaruba ti pagtrab-trabahuan na. Imbagak ka dito'y kupraan tayo ti pagtrabahuan na. Ngam di na kayat, mami. Amangan numabain. Ta saan kayo met nga agasawa? Imbag ta nakita ka dito'y kalsada. Kaano ka di nga umahidje balay? Nagkita tamat dito eh. Saan ako na mapanidya balayo? Tadaramidak. Apay ka di akasta ka. Saan ka't samat anapudno kanyak? Anya ka dito rin ba nga ramidak? Tapno makunam, anapudno akin ka. Kasla mapilpilitan ka mapanidya balay? Kababain mo ti kanayon ang mapanidya balayo. Nang runa, tagad-adal ka. Kailiw ka mat nga rod. Ang mga noibaga ni mamim, adisturbuak iti panagadal mo. Apay no agadal ka mat ngamin. Tapno ka na yun tangag kita ije pagadalan. Masadutak nga rod nga agadal. Samay sa, awan kwartami. Nagtrabaho ak, ada kwartak. Apa yan, friend?
Bigbigat, naliday ka. Ningamin Gerald. Jack marik na ti panagayat na. Ladingitak nga ibagakan ka, akas tamot ti madlaw ko kankwana. Saan anapudno kan ka? No saan anapudno? Apay nga inaramnak. Kasta kano, dagiti daddo maalalaki. Padasen da ka lang nga arman. Tapno pa naknakanda nga amuda ti agaram. Pinadpadas naklaang nga inaram? Kwagayam. Kapanunutak lang dayta, Adamot ay agayat adi nakailiw ti ay ayatan na. No apay mat nga iso ti inayat ko. No mabalin la ko mga isuro ti puso. Ay, no siyak ti kasta ti kaayan ayat na. I-break kon. Agtuloy ka diti kolehyo? Nagturpos tayo iti senior high, Roger? Numakapasak iti scholarship test. Agtuloyak. Ngam no saan? Sumardengak pa'y. Tagurnungak. Sigurado nga iti Manila ti pangituluyan biti panagadal mo. Gusto ak ka di? Numakapasak lakit di. Ibagak mat nga rod kadagiti dadakkel ko. Nga ijayak mat Manila nga agadal. Tapno agkadwata. Adda ka no pa'y dormitoryo ti lalaki. Iti asidag ti pagadalan ni Jay. Sus! May mayat manan no adda dormitoryo. Tapno saan tan nga agbiro kiti boarding house. Nangina ka no ngamin ti boarding house iti Manila. Day tamat timbaga Jay nangawis kanyak. Ama ki exam para iti scholarship. Tinasayaat. Kumuyo kakkan kang agpa Manila. Tapno makita ta ti dormitoryo. Verna, padasan tamat ti maki-examen para iti scholarship. Tain tamat agadal iti Manila. Wensa, kayat ko mati makapan ijay Manila. Uray siyak kayat ko mati makadanon ijay. Sumabaliak man iti saritaan. Kasano nga ta ti manglipat iti ay ayatan? Ay na, gayam. Masirib ka. Saan ka kumangagpang nga dunga? Ay, lipatan man pa'y ngamin basit ni Gerald. No nga ta si Kati inaram na. Kinayat mo ka di? Ha? No saan mo akaayan-ayat? Mabalin siguro. Nataar ngamin na talaga. Ado ti malilaw kan kwa na. Siya kon ti numero 1. Sa bagay, no siyak siguro ti inaram na. Amangan no sinong batak mat. Itikas di akababalin na. Ay, jak amon asaritaan, no anya ti mapasama. Addaman gayam damagak, nanang. Adda ka di pa kabigbigan nyo, iti kun kunayo akasingin ko. Agkakaingas kayo launay, anak ko. Dandani saan amadlaw, no asino kada kayo ti Roger, wenno Gerald. Ha? Kasta ka di, nanang? Ay na, ad-adakat nga rod ang magagaranak ang makakita iti kasingin ko. Oray siyakmat anak ko. Manun atawan, ajak nakita ti kasingin mo. Mailiwak una yan, ngam awan mo't mabalin ko. No sa dino nga tamot ita ti ayanda. Pati day takon kunayo akasinsinyo. Saan nga ta mailiw kada kayo? Isungarod. Ijay syudad ti ayan mi idi. Taagpadpada kami nga ada trabaho na ijay. Ay, anya ka di ti trabaho yu idi, nanang? Servidora kami iti restaurant. Nagsardengak, idi adda kayon. Balasang pa'y nga rod idi ni Antilani. Adan asawa na, anak ko. Ngamjak amuno sa dino ti probinsya jay na asawa na. Taga Visayas sa kano. Ada ka matgayam dito yung agtrab-trabaho. Apay adi ka man ladim magas ijay balay. Naladawak itay. Saan ako na dim magas? Tama nga no, maisturbo kayo kini mamim. Oh, apay nga imay ka dito eh. Mapan ko kumakitaan ni mami dita ko praan mi. Nakita ka, iso adim magasak. Kasta ka di? Ingka nga rodan. Tama nga no, sapsapulan na ka ni mamim. Di ka di mailiw kanyak. Kanayon tamat nga kita Saan ka di?
No saan asyak ti umasidagkan ka? Saan tangag kita? Kanayo nak ngamin ama kumikom iti trabaho. Imay ka dito'y kupraan. Ngam kasla sa balit ni ayan ti panunot mo. Saan mo't, Mami? Adaladyak kaya't anapasamak. Anya ti saan anasaya at anapasamak ako nam. Nagkita kami ka ni Gerald, Mami. Di kami pa'y nakapagsarita na laing. Ngam imbaon na kun nga umay dito eh. Amangan no si kalaang ti agay-ayat kan kwa na anak ko. Ikam iti space. Tapno amirisan na ti bagina. No ay ayaten na kamatwan no saan. Anya ti kayat ti asawan, Mami. Amangan no ti panagriknana. Kat managing bubukod ka. Apay ko mama naging bubukod, Mami. At ikayat mo, kat ipaay na amin kan kang oras na. Amangan nukas na ti panagriknana. Kayam, atay bagakan ka. Ngam di ka ko mamasaksaktan ha. Anya ka di dayjay. Nakitak ngamin nga adda kadwan ni Gerald a babae. Kasla, naasidagday titong galmaysa. Nakakitaam ka di kadakwada. Ijay restaurant. Naragsak da amang mangan. Amangan no katrabahuan namat. Day ti jakam mo. Angam, apay ngay akas jay ti jarda. Iso nga saanan nga umay ija balay. Kuna ni Mami nga ikakano iti space. Ayaw naktimbaga ni Mamim. Rombeng asaan asikati kanayon nga umasidagkan kwa na. Bayam nga isumat ti umasidag. Congratulations kayam. Nakapasa ka iti scholarship test. Oh, kaano tangarod ama pa ni Manila? Masapol ang makapa-enroll ta. Agyaman nak iti panang kablaw mo, gayam. Mapantanto intun umay alawas. Naggasat kan? Tana ipasam ti scholarship test. Addan iskolar akadwak. Addan mangisuro kanyak. Ha? Pinadas mo kumamat atin nakitays. Barang naigasatam. Sus, saan ko nga minanamnamaan bro? Naimbagkan ka tatalagaan na laing ka. Sana bale, adda ka laki di amang isuro kanyak, mabalinan. Ha? Sika talaga. Nalaing kamat, no ipasnak mo. Ngam saan mat? Tasabali ti ipaspasnak mo. Ha? Anyang iti paspasnak ko ako nam. Amomon, oray saan ko nga ibaga. Ay ayam iti silpon tin into narang. Ha? Si kansan ti kalaingan dita. Gayam, bilibak iti kinalaing mo. Talaga nga scholar kan. Ay, syak, malas ko. Jack nakapasa. Naigasatak la siguro, Gayam. Umadanin ti pa nag-enroll. Ijay ka kadimat Manila nga agadal? Wana. Jack kayat ama isina iti mangisursuro kanyak. No saan ko nga amo. Agripaso tado ha. Jack ba't kayat nga ipasakar ti papel ko ken ka Amangan no makita ti professor kat isupay ti pakaikatan ti scholarship ko. Kasano nga kat agdo matamat iti kurso. Di saan ta nga agkaadalan? Aywan Gayam, agdo matay ti kurso. Ngem no agpada ta iti vacant time, di agkita talaangan ijay library ti pagadalan. Imbag ta nakita ka dito'y kupraan. Mabalin ka di? Itulod na kami ka ni Devi ama pa ni Manila. Anya ti aramida mi Manila? Ag-enroll kami ka ni Devi. Umay na kami kumaitulod ijay Pierre. Kaano ka diti ipapan nyo? Into no may alawas. Adamot ni Devi akadwa makunom. Kayat mo asawan. Di nakmasango nga umay itulod. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serya tayo itaalawas ang napauluan. Dagiti singin. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan.
Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.